Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Kiab zoo siab kuj rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua los yog hais tias lub sij hawm no thiab. Kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg uas yog muab tuaj ntawm ib tug me niam laus los yog ib tug me viv ncaus thiab. Tus me niam laus nws zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias nco Hmoob tej tub tus me neeg txawj yaim paum. Yog li ua ntej kuv Nkauj Kiab yuav los muab tus me viv ncaus nws zaj me neej neeg coj los tham rau peb sawv daws mloog, kuv thov hais ob peb lo lus rau kuv ib tsoom mloog. Yog hais tias koj yog ib tug neeg koj tsis nyiam mloog txog txoj niag kev sib daj sib deev txoj kev hlub, yog li kuv Nkauj Kiab thov caw koj mus mloog lwm txoj nyob rau lwm zaj, kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Yog li nej sawv daws ho los nrog kuv mloog tus me viv ncaus zaj neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus seb ho zoo li cas. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob ib lub zos, peb kuj nyob tsis deb nrog npaum li cas thiab. Yog li nyob rau ntawm peb tsev neeg, kuv niam kuj yug tau kuv thiab kuv tus niam hluas, kuv kuj muaj ob tug noob xais thiab. Kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tsis yog ib tsev neeg yuav txom txom nyem thiab, peb kuj muaj xwm teb xwm chaw. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej tsis tau laus npaum li cas thiab, ho nyob li ntawm kuv ces kuv hnub nyoog kuj yog 16 yuav luag mus rau 17. Ntawm peb lub zos no ces yeej muaj chaw kawm ntawv thiab, ces kuv kuj kawm kawm ntawv ntawd. Thaum kuv kawm ntawv yuav tag ntawd ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias tej zaum xyoo tshiab ntawd kuv yuav mus kawm toj nyob rau nram nroog, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho puas yuav kam txhawb kuv. Kuv niam nkawd kuj hais tias yus yog ib tug ntxhais yuav mus li ntawd es ho puas yuav zoo. Kuv thiaj tau teb rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias yeej paub hais tias pais li ntawd ces luag tej yeej saib tsis taus yus thiab yeej tsis zoo. Tab sis kuv txoj kev npau suav ces yog kuv xav kawm kom kuv kawm tag es kuv yuav los ua ib tug khu qhia ntawv. Yog li thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv tham tag ces lawv kuj pom zoo rau kuv pais kawm ntxiv. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv thiaj li tau tuaj mus rau nram nroog. Thaum kuv tuaj mus txog nrad ces kuv thiaj li tuaj mus xauj tau ib hoob. Nyob rau lub tsev uas kuv xauj ntawd los kuj muaj Hmoob tuaj xauj coob coob kawg nkaus thiab, cov tub ntxhais hluas lawv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv los lawv yeej xauj pawg lug thiab. Yog li thaum kuv tuaj xauj tau lub tsev ntawd no mas nws tsis yog tsev, nws tsuas yog hais tias ib lub tsev koj tab sis lawv ua ib thiaum ib thiaum ib thiaum ces nws muaj pab mam li hais tias ntshe yog li ntawm 10 tawm hoob thiab. Yog li thaum kuv xauj tau ces ib lub hlis nws yog 500,000 kij. Kuv tuaj nyob ces kuv thiaj tuaj kawm ntawv, xyoo ntawd kuv yuav luag kawm tag. Kuv pais kawm kawm ntawv ces kuv kuj mus tsim tau phooj tau ywg thiab. Kuv kuj muaj cov viv ncaus. Thaum xub ces yus tsis muaj phooj ywg li tab sis yus pais kawm ntawv nrog lawv ua ke ces ua mus ua los ces lawv thiab yus cia li sib swm ces thiaj ua phooj ua ywg ua viv ua ncaus. Yog li thaum kuv pais poob tau kuv pab phooj ywg los yog kuv cov viv ncaus ntawd lawm, lawv muaj ib pluag no los yog hais tias lawv muaj cov hluas nraug yaum lawv kom peb pais haus npias haus dej haus cawv los lawv yeej hais tias tshuav kuv ces lawv yaum kuv thiab. Kuv yog ib tug neeg, kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem yus kawg nkaus li, lawv tsis pub kom yus mus haus dej haus cawv ntuj teb ntuj tag hmo los yog hais tias yuav nrog hluas nraug pais ua si tag hmo yus mam li rov qab los tsev. Thaum kuv tuaj mus nyob li ntawd lawm, tuaj mus nyob deb kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm ces yus yeej hais tias yus yuav ua kom tau ib tug neeg zoo li yus niam thiab yus txiv lawv hais, tab sis thaum yus ntsib cov phooj ywg lawv nyiam dej nyiam cawv li ntawd lawm ces yus nrog lawv thiab ces lawv yaum yus. Ib zaug yus tsis mus los ib zaug yus yeej yuav mus. Thaum yus mus thiab mus lawm ces yus cia li tiv yus muaj nis xais lawm. Yog li muaj ib hmo, ua cas muaj ib co tub hluas lawv tuaj yaum kuv cov viv ncaus los yog kuv cov phooj ywg ntawd. Lawv tuaj yaum kom peb mus haus npias thiab peb mus hu nkauj ua si nyob rau tom chaw haus npias. Kuv cov phooj ywg ntawd no ces lawv muaj plaub leeg, tab sis cov txiv neej ces ho tuaj tsib leeg lawm thiab. Lawv thiaj li hais tias yog ntawd ces lawv yaum kuv thiab. Ces lawv thiaj li los yaum kuv, ces kuv kuj xav hais tias lawv thiab peb twb yog phooj ywg li ntawd lawm ces pais los pais. Nyob rau hmo ntawd kuv kuj da dej tu kuv tus kheej. Kuv kuj yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam pleev tshuaj kawg nkaus li thiab. Kuv cov plaub hau, kuv kuj nyiam muab zas nws daj daj thiab. Tab sis lub sij hawm thaum kawm ntawv ces kuv kuj tsis zas li. Kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam thau plhu thiab. Hais txog hais tias khoom poj niam ces kuv nyiam tag nrho li. Ib txhia poj niam ces lawv kuj tsis tshua nyiam teej nab los yog hais tias lawv pais ub pais no lawv tsuas hnav tha mab das xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam tu kuv lub cev tas zog. Yog li nyob rau hmo ntawd sov sov tas zog thiab ces kuv hnav lub niag ris luv luv ho. Kuv kuj yog ib tug neeg muaj muaj xub ntiag, kuv lub xub ntiag los kuj zoo kawg nkaus thiab. Yog li kuv tsis tau raug leej twg muab kuv tes ntawd los yog hais tias kuv tsis tau raug leej twg muab kuv lub me cev nkauj xwb kov mus kov los los yog hais tias yuav muab zuaj los yog hais tias yuav tau khawm. Kuv sab tes kiag xwb los tej thaum kuv yeej tsis kam rau leej twg tuav li. Rau qhov hais tias peb nyob pem nroog, peb nyob pem zos npab noj ces kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem tas zog. Ces yus yeej tsis tau luag tham Hmoob li, yus xav hais tias yus txoj kev npau suav yus yuav los ua khu qhia ntawv ces yuav tsum rau rau siab kawm ntawv xwb. Yog li hmo ntawd kuv kuj hnav xub xub kawg nkaus thiab. Ua cas thaum kuv tawm mus kiag txog ntua ntawm kuv cov phooj ywg, kuv txaj txaj muag rau kuv cov phooj ywg lawv cov hluas nraug. Xyov yog hmoov dab tsi ces kuv cia li ntsib kuv niag hluas nraug zoo nraug ntawd thiab lauj. Kuv hais rau kuv cov niag phooj ywg hais tias, nej twb txhua khub tag lawm ces kav liam mas yog es kuv tsis pais es nej pais xwb los tau. Kuv muaj ib niag phooj ywg mas nws me ntsis nkais, nws hais lus mas nws yeej tso tso dag tab sis nws yog ib tug neeg nws tsis nyiam chim li. Nws cia li hais rau kuv hais tias, peb twb nrhiav tau ib tug no rau koj lawm los mas kav tsij pais, peb txhua tas lawm ib chim ces nws qha qhuav lawm. Kuv cia li txaj muag twj ywm ces kuv tias, ab, hais tsis li ntawd na, lawv tsis nyiam peb li. Kuv niag hluas nraug nws cia li ntsia ntsia kuv vim hais tias wb sib pom hmo ntawd ces yog thawj thawj hmo xwb thiab. Ces kuv los kuv txaj txaj muag rau nws thiab nws los nws yeej txaj muag tsawv rau kuv. Yog li lawv hais tias kom peb cia li mus xwb no ces kuv niag hluas nraug ntawd los nws kuj ceb lub niag tsheb cav ve thaiv thiab. Lawv ces lawv yeej sib sib swm lawm, tus sib nphav ces lawv yeej phav nphav txaus lawv lawm, tab sis tshuav kuv niag hluas nraug. Ib txwm mas kuv niag hluas nraug yeej tsis kheev nrog kuv cov phooj ywg no cov hluas nraug li thiab. Tab sis kuv niag phooj ywg ho qhia rau nws niag hluas nraug hais tias, muab kuv tuaj es lawv thiab peb nyuam qhuav sib paub, es yog hais tias nws muaj phooj ywg ces kom yaum ib tug rau kuv. Yog li nws niag phooj ywg nws tus hluas nraug thiaj li tau yaum kuv niag hluas nraug ntawd tuaj rau kuv. Tab sis kuv tus me hluas nraug no nws kuj tsis yog ib tug neeg hais tias phem phem nraug thiab. Nws kuj yog ib tug me hluas nraug tes taw kuj loj pham phoob, ces kuj yiag txias, ho tsis yog hom neeg yuag yuag, ho tsis yog hom neeg rog rog. Dawb paug mos nyoos, lawv ces lawv yog neeg nyob hauv nroog, lawv niam lawv txiv lawv yeej ib txwm nyob hauv nroog. Lawv kuj yog ib tsev neeg kuj muaj nyiaj. Lawv nyob hauv nroog ces lawv tsis npab nauj ib yam li yus. Yog li peb cav sib tham ntev tham ntau ntawd ces kuv niag phooj ywg hais tias kom kav tsij mus ces lawv sib thauj tag nrho. Ces kuv niag phooj ywg ntawd hais tias koj nrog kiag tus aib no no. Kuv cia li tsis pom qab ua cas li ces kuv kuj hais tias es nws puas kam thauj kuv mas? Kuv niag hluas nraug ntawd tseem hais tias, ab, thauj ces thauj xwb mas, lawv twb txhua khub tag lawm ne, hmo no ces koj thiab kuv wb li xwb hos. Kuv niag hluas nraug nws tseem hais li ntawd rau kuv ces kuv haj yam txaj muag tab sis kuv kuj xav hauv kuv lub siab hais tias, kuv niag hluas nraug no kuj zoo nraug kawg thiab. Yog hais tias pais haus dej haus cawv thiab pais koom nrog lawv li ntawd xwb ces mus los mus. Kuv nce hlo rau saum nws lub tsheb cav, kuv txav deb zog ntawm nws thiab ces kuv kuj ua tus me keeb keeb tsheb cav kawg nkaus thiab. Nws tso ceev ceev tas zog, nws tib hab kuv yuav luag vau, nws hais rau kuv tias, koj tsis khawm kuv, ntsis koj poob os. Kuv hais rau nws hais tias ua cas koj tsav tsheb ceev luaj mas? Kuv niag hluas nraug ntawd nws thiaj teb rau kuv hais tias, peb cov Hmoob hauv nroog no peb yeej tsav tsheb li no, peb yeej tsav tsheb li no lauj. Khawm ruaj ruaj na, yog ntshai poob ces khawm kiag kuv lub duav lauj. Thaum ntawd ces kuv ho ntshai tias ua, kuv niam thiab kuv txiv lawv tso kuv tuaj kawm ntawv li no es ib ntsis lawv hnov es ho hais tias peb haus dej haus cawv es ho mus ntog tsheb li ub li no. Thaum ntawd ces ntshe kuv ces yuav tsis muaj chaw nyob thiab kuv niam kuv txiv lawv yuav tag txoj kev cia siab rau kuv. Kuv xav tau li ntawd ces kuv thiaj li txav kiag ze ze kuv tus me hluas nraug. Kuv kuj tsis muab kuv sab tes mus khawm nws lub duav thiab, tab sis thaum ntawd ces kuv yeej txav ze zog nws lawm ntag. Yog hais tias thaum nws tib hab kiag nws tus hab ces kuv ob lub mis ces yeej mus chwv kiag nws lub nraub qaum lawm. Ua cas ib txwm kuv tsis tau ntsib dua ib tug hluas nraug los yog hais tias tsis tau muaj hluas nraug muab yus lub cev ua li cas li. Kuv lub cev los kuv ob lub mis tsis tau muaj leej twg muab zuaj kiag li thiab. Kuv ob lub me mis tseem ceev npawv ntawd xwb. Kuv tib chwv rau kuv niag hluas nraug, ntshe thaum chwv kiag ntawd ntshe kuv xav hais tias kuv niag hluas nraug nws niag qau ntshe yeej tawv kiag lawm ntag. Tab sis yus nyuam qhuav sib paub ces nws kuj ua tus tsis ua li cas li thiab, nws kuj tsis pub kom kuv paub hais tias nws xav muab kuv xyuas hauj lwm li. Thaum nws paub hais tias tib nyuag hab li ntawd kuv chwv kiag nws lawm ces nws ua tas li tas li li ntawd lawm. Ces tsheb coob coob tas zog, ces yog hais tias yuav mus txog lawv qhov chaw, lawv lub tsheb ua ntej es yus yuav luag mus ti lawv ces nws tib hab, ces kuv rov qab tib chwv nws li ntawd. Kuv vau kiag mus tom nws ces kuv ob lub mis mus npuab kiag nws lub nraub qaum thiab. Yog li chwv mus chwv los thiaj cas zoo nkaus kuv cia li muaj qhov hais tias xob ib ce los yog hais tias cas xav kom chwv kuv tus me hluas nraug no thiab, ces kuv cia li txaus siab hais tias nws chwv nws thiab. Peb pais ntshe tsis paub hais tias lawv ho sib teem li cas, tab sis ua cas nyob rau hmo ntawd peb kuj mus deb kawg nkaus li thiab. Pab mam li hais tias ntshe 20 las ntawm qhov chaw peb nyob ntawd. Lawv coj peb mus rau ib lub hab uas yog nws deb deb nroog twb dhau nroog uas lub nroog peb kawm ntawv ntawd lawm. Kuv ces kuv yog neeg tuaj tshiab xwb ces kuv yeej tsis paub teb chaws ntawd li. Tab sis kuv cov phooj ywg uas lawv yeej ib txwm tuaj nyob ua ntej ntawd lawm ces lawv yeej paub lawm. Ces lawv ua ntej ces wb lawv qab xwb ces peb kuj mus tsis ceev npaum li cas thiab yeej sib tau. Kuv niag hluas nraug nws kuj tsis tau hais tias kom kuv khawm nws thiab, tab sis thaum ntawd ces kuv ob lub mis yeej tsis chwv nws kawg nkaus lawm. Ua mus ua los ntshe thaum ntawd kuv xav hais tias yog kuv lam tib nyuag cev tes mus kov nws tus niag noov los yog nws niag kwv ntawd mas ntshe yuav ua cas tsa nqug li. Yog li peb mus ib pliag xwb ces thiaj li txog lub hab ntawd. Lub hab peb mus ntawd no mas nws kuj muaj ib co hluas nkauj, tab sis nws yog hluas nkauj pov thawj xwb, lawv kuj tuaj ua xaum xawj nyob rau ntawd. Kuj muaj cov laus pav, cov neeg muaj poj niam lawv nyiam tuaj mus haus rau lub tsev ntawd. Thiab lub tsev ntawd nws cov suab hu nkauj, nws cov las tis, lawv cov doos tis ntawd los yeej nrov tau zoo zoo, ces cov neeg lawv kuj nyiam tuaj mus. Qhov ib yog li ntawd, qhov ob nws ho deb nroog. Txawm hais tias yus muaj poj niam es yus mus lawm los yus tej poj niam yeej nrhiav tsis tshua tau yus. Ces yog hais tias yus teem tau hluas nkauj yus coj mus deb deb li ntawd lawm ces poj niam tsis tshua paub. Ces neeg coob coob kawg nkaus thiab. Los zem xauv npo xwb, thawj thawj zaug uas kuv nrog kuv cov phooj ywg lawv tuaj mus li ntawd. Yog li thaum peb mus zaum nyob rau hauv lub rooj haus ces lawv kuj tsuas yog hais tias taws cov niag teeb liab teeb ntsuab, ces kuj tsis pom kev li thiab, tab sis kuj pom laim vog laim vog laim vog thiab. Yog li kuv cov phooj ywg thiab nws cov phooj ywg, kuv niag hluas nraug ntawd, wb nqis loo ces lawv mus faj lawv cov niag tsheb cav rau hoob sab tod. Ces thaum peb mus txog ntua hauv ces lawv kuj peb coob coob ntshe peb twb muaj txog li 10 leej li ntawd thiab. Ces peb thiaj muab ob lub rooj los sib tog. Thaum peb muab rooj los sib tog ces lawv xaj tau plaub leeg npias los tsaws rau ntawd. Tej zaum kuv cov hluas nraug, kuv niag hluas nraug thiab lawv yeej hais tias hmo ntawd ces peb xa kom peb qaug tshaj plaws. Yog li peb kuj haus npias ces thaum xub ces kuv tsis kam haus li lawm. Kuv niag hluas nraug ntawd ces nws mus xaj npias thiab xyov yog ua cas ntshe kuv ob lub niag mis chwv nws dhau lawm los cas nws txog ntua ntawd xwb ces nws ncaj nraim mus tom hoob nab. Nws hais tias nws mus siv chav deb tso no ces nws cia li ncaj nraim mus rau tod lawm. Ces kuv kuj tsis xav li cas thiab ces kuv kuj tsis xu siab rau nws ces kuv kuj xav tias ntshe thawv thawv es nws dim zis xwb. Tab sis zoo li zaj no yus muab xav ces ntshe yog nws niag qau tawm dhau lawm, es nruj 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 ntshe zis twb yuav tawm ntawd. Thaum nws pais hoob nab ces nws los ces nws ncaj nraim los khawm kiag kuv lub xub pwg nws cia hais tias, hnub no koj yog kuv tus hlub lawm, lawv txhua tag lawm ces wb yuav tsum ua kom txhua thiab. Koj puas nyiam kuv mas? Cas kuv pom koj kiag xwb, kuv cia li nyiam koj hav hav. Thaum wb caij tsheb tod tuaj ces kuv cia li txaj muag rau nws thiab los thaum ntawd kuv tias, ua koj hais tsis koj, koj hais li koj kuv cov phooj ywg lawv xav phem na. Kuv niag phooj ywg uas nws nyiam nyiam dag ntawd ces nws tias, txhob hais tias peb tuaj ua ntej lawm nej twb ua cas tag lawm na. Thiab tsis tas li ntawd txhob hais tias koj muab koj ob lub mis mus chwv chwv nws os. Niag poj niam ntawd tseem hais tib tug dag ntsuav li ntawd rau kuv. Tab sis qhov tseeb los ntshe kuv ob lub niag mis yeej mus chwv nws li ntawd thiab, ces cas lawv yuav hais tau thwj tag npaum. Kuv cia li txaj muag tsawv, ces lawv twb hliv npias txhua nrho, ces kuv cia li tias, haus npias tso, cas nej hais lus tau, kuv xav haus npias ua luaj. Kuv cia li khawm nkaus kuv hwj niag npias hliv, thaum ntawd ces khob niag npias ntawd pheej yawg. Lawv kuj muaj cov niag khob tsis yog hais tias cov khob me me, tib co khob loj loj ib hwj npias li ntawd ces hliv tau peb khob tej xwb thiab. Kuv tsa khob niag npias ntawd ces kuv muab tsa du lug. Kuv cov phooj ywg lawv ces lawv tias, ua cas koj haus tau npias ua luaj? Tab sis qhov tseeb tiag yog kuv txaj muag thiab, ntshe yog kuv cia li nyiam kuv niag hluas nraug ntawd lawm thiab los cas. Thaum ntawd ces kuv lub siab cia li xav hais tias kuv sim haus kiag ob peb khob npias seb kuv puas txaj muag thiab, kom kuv ho muaj peev xwm ib yam li kuv cov phooj ywg ntawd. Yog li lawv kuj xaj tau ib co tas mij thiab ib co niag ntxwv qaib es lawv muab kib los mus, thiab kuj muaj paj noob hlis thiab ib co niag qhaub phaj, cov niag mov kib. Nyob rau hmo ntawd ces kuv ho tsis tau noj hmo li thiab, ces kuv tshaib tshaib plab tas zog thiab los. Yus yog hluas nkauj ces yus niam xav xav kom yus xev xev xij ces yus yeej tsis tshua noj mov li thiab. Ib hnub no ces yus tsuas noj li ib nyuag taig fawm los yog noj ib nyuag taig me nyuam pheej mov me me xwb thiab. Ces peb tsa ob peb fwj li ntawd xwb ces ua cas kuv mloog kuv lub plab ces ntsim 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 ho kuv ib ce cia li muag tag. Thaum kuv ib ce muag tag li ntawd ces kuv niag hluas nraug zaum ze ze kuv, tej thaum ces nws khawm nkaus kuv lub duav los kuv cia li tsis hub xwb hais tias kuv yuav cem nws li thiab. Thiab kuv tsis paub hais tias yog ua cas, thaum kuv qaug npias li ntawd kuv ntsia kuv tus hluas nraug mas ua cas nws tseem zoo nraug tshaj thaum kuv niam pom pom es peb yuav tuaj ntawd lawm thiab. Kuv tus hluas nraug muab hais los nws kuj tsis yog ib tug neeg hais tias yuav nyiam nyiam lwm tus hluas nkauj es nws yuav ua kom yus paub hais tias nws tsis nyiam yus. Kuv tus kheej los kuv yeej zoo nkauj txaus, nws tus kheej los nws yeej zoo nraug txaus rau nws thiab, ces nws yeej nyiam kuv, nws yeej hwm kuv ib yam kuv yog nws tus hluas nkauj. Yog li nws kuj pub pub mov thiab tev paj noob hlis rau wb noj. Thaum ntawd ces peb haus thiab haus ces kuv qhov muag daj tag ib ce ces tsaug tag. Tshaib plab dhau lawm, qhov tseem ceeb yog hmo ntawd kuv tsis tau noj mov, ho nyob li ntawd kuv cov phooj ywg ces lawv yeej noj ces lawv tsis tshua sab thiab, lawv ib txwm lawv yeej haus haus ces lawv swm lawm. Tus qaug los yeej qaug tsis npaum li kuv, nyob rau ntawm peb pab pawg ntawd ces kuv yog tus qaug tshaj plaws li. Kuv twb qaug qaug lawm los kuv niag hluas nraug ntawd tseem hais tias, koj pab kuv khob no thiab yog tus hlub, yog koj nyiam kuv. Kuv lub npe no ces kuv lub npe hu ua Kiab. Ho kuv niag hluas nraug ntawd no ces nws hu ua Ntxawg, nws yog xeem Hmoob Thoj. Ho kuv no ces kuv yog xeem Hmoob Yaj. Yog li nws hais tias, Kiab, tsis yog koj qaug los? Kuv hais rau nws hais tias, kuv tsis tau qaug a. Yog li nws hais tias kom kuv pab nws, yog hais tias kuv nyiam thiab nyob rau hmo ntawd es nws thiab wb sib ntsib li ntawd es kuv yeej txaus siab thiab kuv yeej xav hais tias hmo ntawd lom zem tshaj plaws rau kuv ces kom kuv tsa hlo nws khob npias ntawd. Kuv los nyiam nws tsawv thiab ces kuv cia li loos kiag khob ntawd ntxiv mus rau hauv kuv lub cev lawm thiab. Ces kuv haj yam sab lawm lauj, ces kuv noj tsis tau mov thiab. Yus tus me hluas nraug yus sib ntsib thawj hmo li ntawd xwb ces yus noj khoom los yus niam ua tus me hais tias yus yeej tsis nqhis tej me zaub tej mov ntawd li ntag, ces yus tsuas xav haus npias nkaus xwb. Txawm tias yus niag plab twb quaj qi qug los yus mas niam ua tus me tsis nqhis mov tsis tais tej niag nqaij ntawd noj li. Nws pub li cas mas yus niam noj li ntawd xwb. Peb cov poj niam tsis hais leej twg, yog hais tias yus ntsib thawj thawj tug yog yus tus hlub es nws thiab yus nyuam qhuav sib ntsib li ntawd xwb ces kuv xav hais tias tej zaum lawv yeej zoo yam li yus thiab. Yog li nws kuj pub pub mov tev paj noob hlis rau kuv noj ces kuv sab sab kawg nkaus. Kuv cov phooj ywg thiab nws cov phooj ywg lawv kuj hu nkauj, tus hu nkauj Hmoob los muaj, tus hu nkauj Thaib los yeej muaj, nkauj Nplog los yeej muaj, hu sib teb los yeej muaj. Ces peb xa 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 ntshe twb yog 11 moos tawm lawm lauj, ces lawv twb tsis pub hu nkauj lawm, ces peb haus npias lawm xwb. Peb haus npias ntshe tag thaj tsam li ntawm 6 las tawm ntawd nkaus. Ces peb sab dhau lawm ces kuv tus hluas nraug no mas nws yog ib tug neeg haus tau npias kawg nkaus li, nws kuj tsis tau sab kiag li. Los xyov yog hais tias nws nyiam kuv es nws sim hlwb es nws tsis haus, es nws cia kuv qaug es nws thiaj li tau muab kuv coj mus xyuas hauj lwm xwb, los xyov yog hais tias nws yeej haus tau. Tab sis kuv xav hais tias tej zaum kuv tus hluas nraug lawv yeej yog neeg ib txwm nyob hauv nroog ces lawv yeej niaj hnub niaj hmo haus, ces tej zaum lawv yeej swm lawv haus npias zoo yam li haus dej lawm xwb. Kuv sab sab ces kuv niag hluas nraug ntawd nws mas muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag. Tej thaum mas nws cia li cev kiag tes nws sab tes los mus muab kuv lub mis tib zuaj kiag. Kuv hais rau nws tias txhob ua li koj, lawv pom na has. Kuv niag hluas nraug tias koj sim ntsia lawv seb, lawv twb sib nwj sib hnia ntawd tag lawv twb tsis ntsia wb li, tsuas yog tshuav koj thiaj tseem pom lawv xwb, lawv tsis pom wb li os. Tab sis nyob rau hoob niag uas peb nyob ntawd ces tsaus tsaus ntuj ces vaj vaj muaj cov niag doj fais es lawv cig liab liab ntsuab ntsuab li ntawd rau xwb. Ces txawm tias yus sib hnia los lawv tsuas pom zem zuag zem zuag xwb, ces thaum ntawd nyias qaug qaug nyias, nyias yeej huam huam nyias kawg nkaus li. Ces kuv niag hluas nraug ntawd nws cia li muab kiag kuv sab niag tes mus cev mus xuas kiag nws niag hnoov ntawd lawm. Ua cas thaum kuv tib nws muab kuv sab tes mus xuas kiag ua cas tib tug ceev npawv, taub hau nthuav tsawv ho kuv tus hluas nraug no mas nws yog hom neeg loj loj sib luag ces nws qhov khoom ntawd ces tej zaum loj sib luag, tab sis thaum ntawd kuv tsis tau pom li ces nws muab kuv sab tes mus xuas kiag. Ua cas yog hom nrab, tib tug me sawv tsees ho nruj nreem, kuv cav ceeb tib plhaws rau qhov hais tias kuv ib txwm mas kuv tsis tau raug leej twg muab kuv ua li ntawd ib teg li ces kuv lub cev nkauj xwb yeej tsis tau raug leej twg muab pawj xaj li. Ces kuv hais rau kuv niag hluas nraug, nws tseem hais rau kuv hais tias, es koj twb zoo li koj es koj puas tau raug ib tug txiv neej muab koj xyuas hauj lwm los yog tias muab koj tes ntawd li na? Kuv hais rau kuv niag hluas nraug, thaum ntawd mas kuv muaj muaj peev xwm li lawm na, thaum ntawd na kuv qaug npias thiab kuv ho nyiam nws thiab ces kuv yeej hais rau nws tias, kuv tsis tau raug leej twg muab kuv ua li cas li os, thiab kuv lub cev ntawm no tus hluas nraug twg yeej tsis tau xuas li. Kuv sab tes kiag xwb nws twb yuav luag tsis tau tuav, thiab kuv tsis tau muaj ib tug hluas nraug hais tias kom nyiam nyiam kuv los yog kuv ho yuav nyiam nyiam nws, rau qhov hais tias kuv txoj kev npau suav kuv xav kawm kom tag los mus ua ib tug xib hwb qhia ntawv, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv yog ib co neeg lawv tsis nyiam kom yus luab luab, ces yus yeej ib txwm nrog lawv nyob los laus li no, ces yus nyuam qhuav ncaim lawv tuaj li no xwb, ces txoj kev hlub yus los yeej tsis tau xav pib. Thaum kuv hais li ntawd tag nrho rau kuv niag hluas nraug lawm mas kuv niag hluas nraug haj yam nyiam kuv lawm lauj. Nws nyiam nyiam kuv tas zog ces nws cia li haj yam zoo siab. Ces nws ho hais rau kuv hais tias tab sis kuv sim txoj kev hlub kuv sim ntau ntau los lawm thiab kuv paub lawm lauj. Kuv tias ntuj, cov niag neeg nyob hauv nroog li nej, yog hais tias txawm tsis tau ua thiab mas ntshe kuv twb tsis yog kuv li. Lawv yeej hais tias yog tuaj txog nram nroog ces leej twg tsis paub txog txoj kev hlub ces tus ntawd poob qab deb dhau lawm. Kuv niag hluas nraug ntawd nws cia li muab kiag nws lub qhov ncauj los npuav kiag kuv lub lawm lauj. Kuv twb hais kuv lo lus ntawd tsis tau xaus, ces nws cia li tias kuv nco koj tau sab dhau lawm. Kuv muab kuv sab niag tes tib tshem, nws rov qab muab kuv sab niag tes mus zuaj kiag nws qhov niag ntawd thiab yav niag hnoov ntawd. Thaum ntawd kuv ntsia kuv cov niag phooj ywg ces nyias qaug nyias, nyias sib zuaj nyias ho tso thev nrov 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 ces tej tug ces sib npuav, tej tug ces tej khub ces nkawd mus nkawd hoob nab tsis los li thiab lauj. Ntsia nyias huam nyias ces nyias twb mus xa nyias npawv npwb nphoov lawm. Ces kuv niag hluas nraug cia li los npuav kiag kuv lub qhov ncauj, ces nws cia li muab kiag nws sab tes cev kiag los mus rau ntawm kuv lub mis, ces nws cia li los zuaj kiag kuv lub mis. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawm no nws txawj txawj zuaj kawg nkaus li. Kuv lub mis txawm tib lub me ceev npawv tab sis nws no mam zuaj, nws kuj zuaj mus zuaj los thiab nws tseem muab kuv lub txiv mis coj los kos, es nws muab nws tus ntiv tes los xuab es muab plhws mus plhws los tab sis plhws zoo zoo mloog tas zog. Thaum ntawd ces kuv hais rau nws tias kom nws txhob li ntawd rau kuv lawm. Nws hais tias nws qaug thiab nws nyiam kuv dhau lawm ces nws yeej tsis khe li. Cov neeg nyob nram nroog lawv yeej coj li no. Yog li ua cas nws muab hu ntawd ces nws cia li cev kiag nws ib sab tes mus rau hauv kuv lub ris. Thaum ntawd mas kuv hnav kuv lub ris luv luv tab sis kuv yog neeg dawb dawb ncej puab dawb dawb kawg nkaus thiab. Ces nws cia li cev kiag ntawm kuv lub pawj mus rau hauv ces kuv zaum tig rau tom nws ces kuv cov phooj ywg lawv zaum rau sab tod ces lawv yeej tsis pom hais tias nws cev nws sab tes los rau hauv kuv lub me a lais li lawm. Ces thaum nws cev rau hauv ces nws cia li muab kuv kov ces nws cia li ntxig kiag rau kuv lub qhov thiab nws cia li xuas kiag thiab nws cia li muab kuv zuaj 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 rau ntawm kuv niag kaus noog ntawd. Ces kuv cia li yuav huam yuav huam thiab los thaum ntawd ces kuv cia li, txhob ua koj na, txhob ua koj na has, kuv tsis nyiam na. Tab sis thaum ntawd ces kuv cia li huam tuaj mus lawm thiab. Yog li ua cas ib pliag zog xwb ces nws cov niag phooj ywg nkawd khub niag uas mus hauv hoob na, ces nkawd tawm los ces thiaj li hais tias, o, sab dhau lawm ces peb los mus tsev lawm xwb. Ces kom lawv xav npis, kuv qaug qaug ces kuv yeej tsis paub tab sis kuv tus hluas nraug thiab nws cov phooj ywg lawv yeej them lawv xwb ces peb cov poj niam peb yeej tsis tau them li. Thaum peb tawm los ces kuv qaug li qaug ces kuv niag hluas nraug ntawd es kuv niag hnab nyiaj lawm xwb, kuv niag hnab nyiaj hauv los twb tsis muaj nyiaj li thiab. Ntshe tshuav ntshe yog ob nyuag xeem kij nyob hauv thiab, xoj ntaus ces yog qhaub peeb thiab xab tib nyob rau hauv nkaus xwb. Ces nws cia li muab kuv niag hnab khuam rau ntawm nws niag caj dab ces nws cia li tuav kuv sab niag tes ces thaum ntawd los nws muab kuam ntawm tag ces kuv ces zoo nkaus li yeej huam dhau thiab ces kuv cia li ua niag vau voj vau kuv vau koj vau kuv mus taws siab taws qis kuv ho rau sab niag khau tsis tshua siab thiab ces kuj tsis mob ko taw npaum cas. Ces nws cia li muab kuv tuav ces wb cia li los ces peb los txog nram no ces kuv cov phooj ywg thiab lawv ua ntej ces wb rov qab lawv qab dua thiab. Thaum wb los li ntawd ces kuv sab sab thiab kuv tus hluas nraug nws ua rau kuv cia li nyiam nws tuaj lawm lauj. Ces kuv nce hlo saum nws lub tsheb cav xwb ces kuv sab tes yeej mus khaws kiag nws lub duav. Kuv khaws kiag nws lub duav ces kuv pw kiag phaab kiag rau ntawm nws lub nraub qaum, ces nws tsav tsheb thauj wb xwb. Thaum kuv muab kuv sab tes mus khaws nws lub duav ces thaum ntawd nws niag noov yeej tawv tawv tas zog ces nws muab kuv sab tes xis ntawd tuav kiag mus rau nws niag noov ces tib tug tawv npawv ceev npawv thaum ntawd ces kuv mloog ces nws yog hom neeg, kuv niag hluas nraug no mas yog hom niag neeg uas nrad los loj pem los loj. Ces kuv hais rau nws tias, Ua cas koj muaj peev xwm luaj li na? Kuv niag hluas nraug tias, Es kuv twb nyob nram nroog ces kuv kuj muaj peev xwm li no thiab, koj puas paub tias kuv yeej nyiam koj thaum kuv tuaj pom dheev lawm. Kuv xav hais tias kuv cov phooj ywg lawv yaum kuv li ntawd, yog kuv tuaj txog yog kuv tsis nyiam koj ces kuv yuav khiav kiag rov qab, tab sis ua cas thaum kuv pom dheev koj tuaj ces kuv cia li nyiam koj thiab. Ces kuv thiaj li zoo li no ntag. Peb txiv neej tsis yog hais tias txhua tus poj niam peb yuav zoo li no na. Ces kuv sab sab ces kuv cia li thab teb kuv niag hluas nraug li ces nws hais tias, Tsis yog koj sab dhau los? Mus txog tom ntej ces kuv tias, Nre nre nre, kuv yuav ntuav lawm, kuv ntuav tso no ces kuv cia li tsuag lawm thiab lauj. Kuv tus hluas nraug nws paub hais tias kuv ua qaug lawm ces kuj tsis tso ceev li ces lawv yeej los lawv ua ntej tag. Lawv ces lawv yeej sib sib aim kawg nkaus ces lawv nyias los nyias tus los sib aim tom hoob los muaj, tus pem npab phav los muaj, ho tus es twb mus xa hoob nab taig mus txog tsev ces nyias mus nyias lawv xwb los muaj. Ces kuv tus hluas nraug nws thiaj li le kiag rau pem qaum kev ces nws thiaj li txheem kiag nws lub tsheb cav ces kuv thiaj li ntuav. Thaum ntawd ces kuv twb ntuav taug kev lawm tab sis thaum nws nres kiag ntawd ces kuv thiaj li mus ntuav. Kuv ntuav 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 ces nws kuj los muab kuv lub nraub qaum ntaus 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 thiab zuaj zuaj kuv ob txoj leeg xwb qwb rau. Ces kuv hais tias kuv sab dhau lawm, kuv ces yuav tuag tiag tiag li. Ces nws hais tias kom wb rov qab los es nws mam thauj wb xwb. Haus npias ces yeej sab li ntawd, nws yeej sab kawg nkaus tab sis nws yog ib tug neeg, thaum nws qaug ntawd nws tsis ntuav tab sis nws pw tag kis nws mam ntuav thiab nws mam sab tuaj mus. Yog li nws kuj rov qab thauj kuv, ua cas kuv tus hluas nraug nws muab kuv thauj, wb los txog tom nroog no nws ho tsis thauj kuv los mus pem kuv hoob lawm, nws cia li thauj wb ncaj nraim rau nram ib lub chaw so. Lub chaw so ntawd no ces ib hoob yog 150,000. Hoob es tab sis ho hoob kuv xauj no ces kuv tsuas yog hais tias yuav kis cua xwb ces ntshe kuv niag hluas nraug ntawd nws yeej paub hais tias sov thiab zoo li no ces ntshe yeej tsis txaus nws lub siab ces nws thiaj muab kuv thauj. Kuv tus hluas nraug no nws yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj, nws twb kawm ntawv tag, nws ua hauj lwm lawm xwb ces nws yeej muaj nyiaj, hauv nws hnab kab paus ces yeej muaj lab lab nyob hauv xwb. Thiab tsis tas li ntawd nws niam thiab nws txiv lawv nyob hauv nroog thiab nws tseem muaj ib tug muam mus yuav txiv nyob teb chaws Amelikas lawm thiab. Ces nws muab kuv thauj ncaj nraim mus tom lub chaw pw ntawd lawm lauj, ces nws mus xauj kiag tau nkaus ces nws nqa kiag kab ces cov tsev ntawd mas nws ua ib hoob ib hoob ces nyias mus pw nyias hoob xwb ces nws thiab kuv thiaj li los pw rau hoob sab nram no. Kuv sab sab tas zog ces wb los txog ntawm lub hoob no ces nws muab kuv tuav mus txog ces kuv cia li mus vau hlo rau ntawm lub txaj pw ntawd lawm. Ces nws hais rau kuv tias, Kiab, Kiab, koj sab sab los yog ua cas rau koj na? Kuv tias, Tsis sab, tab sis kuv ntuav ntuav thiab kuv xav pw lawm xwb es koj txhob los nrog kuv pw. Kuv tseem hais tau ib lo li ntawd rau nws, nws tseem luag ib suab tias, Aw, kuv tsis nrog koj pw li os, kuv tsuas los khawm koj xwb os, thiab kuv cia koj tsaug zog kuv mam mus tsev. Yog li kuv niag hluas nraug nws thiaj mus hauv hoob nab ces nws mus ntsej nws dim dim zis, haus npias ntau ntau ces nws dim dim zis nws mus tso zis. Nws mus tso zis thiab xyov nws mus dab tsi hauv ntev loo ces nws tawm los txog. Thaum ntawd ces kuv yeej nyiam nyiam kuv tus hluas nraug thiab kuv yeej qaug kawg nkaus tab sis hais txog hais tias yuav kom kuv cia li cuag tus neeg tuag es tsis nco qab lawm, kuv tsis zoo li ntawd, kuv yeej tseem nco hais tias kuv yog kuv, nws yog nws. Tab sis thaum ntawd ces kuv cia li ua tus ua txuj hais tias tsis paub seb nws ho yuav los ua li cas rau kuv ntxiv. Yog li kuv pw ntawd ces kuv muab kuv lub niag ntsej muag tig rau sab tom phab ntsa. Nws los txog ntua ntawd ua cas nws cia li muab kuv lub tsho hle kiag thiab muab kuv lub ris hle kiag, ces tshuav kuv niag ris xab liv lawm xwb lauj. Ces nws cia li muab kiag kuv lub ris xab liv hle thiab ces nws hais rau kuv hais tias, Koj puas sab os, thiab koj puas haus dej? Kuv tias, Kuv haus mas. Ces nws muab ua ntawd ces nws muab hle kiag ces kuv muab daim pam los rub vov kiag ces nws tias, Ua cas koj txaj muag ua luaj? Kuv tias, Kuv ib txwm twb tsis tau muaj ib tug txiv neej li no rau kuv ces kuv kuj txaj muag mas. Nws tias, Txhob muab daim pauv li koj mas, kav tsij tshem os, kuv tseem yuav ua ntau tshaj qhov no. Thaum ntawd ces nws muab kiag tau hwj niag dej los rau kuv haus ces kuv haus tag nrho ces kuv cia li yuav ntuav yuav ntuav thiab lauj. Thaum yus sab sab li ntawd mas yuav haus kiag dej mas poob nthav yus lub plab ces yus ntuav txawv lug thaum ntawd thiab. Yog li kuv ncaj nraim mus txog ntua hoob nab ces kuv ntuav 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 hauv ces kuv thiaj mus tso dej kub los ywg kuv lub cev ces kuv thiaj da dej. Kuv nyob ntev tsawv hauv thiab ces kuv thiaj li muab qhov rooj liaj ces nws los khob khob los kuv tias, Kuv tsis ua cas li os, koj kav tsij nyob twg nrog koj tos kuv. Kuv thiaj li los mus txhuam hniav thiab kuv thiaj li los da dej muab kuv qhov me khoom ntawd ntxuav huv huv tas zog. Tab sis kuv lub taub hau ces kuv tsis zawv li ces kuv los tawm plaws los ces kuv rov qab los vau nrov tog ntawd. Yog li kuv tus me hluas nraug nws thiaj li los muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag. Thaum ntawd nws yeej nyiam kuv kawg nkaus, kuv los yeej nyiam nws kawg nkaus thiab. Nws muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag, ces nws muab nws sab tes los mus zuaj kiag kuv ob lub mis. Tab sis nws yog neeg, nws tsis tsuab tsuab zog zuaj kuv lub mis, nws yeej txawj txawj zuaj, rau qhov tias nws yeej paub txog txoj kev hlub hais tias tus poj niam no koj yuav tsum ua thaj no rau nws, nws thiaj li zoo, thiab koj yuav tsum siv lub sij hawm zoo li no ntev npaum li no rau nws, nws thiaj li zoo. Ces kuv tus hluas nraug nws hais rau kuv tias, Kiab, kuv hais rau koj hais tias kuv nyiam thiab kuv hlub koj. Nyob rau hmo no kuv yuav yuav, kuv yuav thov koj txoj kev hlub rau kuv. Kuv hais rau nws hais tias, Kuv twb tsis tau raug leej twg muab kuv ua ib teg li pom mob mas kuv ntshai ntshai os, ib tsam ib ntsis ces kuv zoo li no es tsis muaj neeg yuav kuv lawm. Kuv niag hluas nraug ntawd hais tias, Tsis ua cas li os, kuv mam yog tus yuav koj. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yeej yuav yuav koj, kuv yeej nyiam koj tiag tiag li. Hais txog hluas nkauj xwb ces kuv yeej muaj los mas, tiam sis yog hais tias yuav kom muaj ib tug hais tias kuv nyiam es kuv npaj yuav yuav ces kuv tsis tau muaj li. Kuv tus hluas nraug no nws txawj txawj ntxias kuv thiab nws txawj txawj yuav kuv siab. Yog li nws thiaj li cia kuv pw li ntawd ces nws thiaj li mus kiag rau ntawm kuv sab ko taw ces nws cia li yaim kiag ntawm kuv sab ko taw tuaj mus. Nws yaim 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 ntawm kuv sab ko taw ces nws cev nws sab tes los mus kov kuv ob lub mis. Ces nws yaim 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 ntawm kuv ob sab ncej qab los mus txog ntua rau ntawm kuv lub me a lais, lub me qhov me pov haum ntawd ces nws cia li muab kiag nws tus nplaig los mus kiv kuv lub qhov lawm lauj. Muab nws tus nplaig lij kiag rau kuv lub qhov thiab nws tseem lij qhov tag ces nws muab nws tus nplaig kiv ceev ceev rau kuv lub qhov ces nws tseem xuas tes ntxig ces nws ho tseem sim mus kiv kiag rau pem kuv tus kaus noog lawm thiab lub sij hawm ntawd. Kuv ces tsuas yog tias, Kuv sab sab na has, koj xauj koj na, kuv yuav ntuav na, kuv yuav mus ntuav, cia kuv mus ntuav tso. Nws tias, Kav tsij mloog zoo zoo, kav tsij mloog koj thiaj paub. Thaum nws yaim los txog ntua ntawm kuv tus kaus noog li ntawd ces nws cia li muab kiag nws sab tes los ntxig kiag kuv lub qhov lawm lauj. Kuv tsis tau raug leej twg muab ua li ces yog tias sab tes xwb ces yeej nkag tau. Thaum ntawd ces nws niag noov ces tawv li tawv, nws tus kwv ces tawv li tawv xwb ces nws cia li lij kiag kuv lub qhov ces nws muab nws tus nplaig los yaim coj coj kiag ntawm kuv tus kaus noog ntawd. Tag nrho ces nws yaim kiag ntawm kuv lub pawg los mus rau saum kuv ob lub mis ces nws cia li los muab kuv ob lub mis npuav, thiab los muab kuv ob lub mis ntxais thiab los muab kuv ob lub mis noj lawm lauj. Ces kuv ces sim neej no kuv tus me hluas nraug kuv tsis tau raug leej twg muab kuv ua li no. Ces kuv cia li ntsaj hais tias, Ob, txhob ua no na, ob, ob, no rau li ntawd nkaus xwb. Kuv tsis pom qab yuav ua li cas li lawm ces kuv zoo nkaus kuv cia li yuav caum yaum los xyov yog hais tias zoo nyob dhau es kuv cia li zoo li ntawd rau qhov tias kuv mloog kuv tus kheej ces kuv ua cas los tsis yog li ces kuv tig kiag rau pem ces kuv rov qab muab kuv taub hau tig kiag rau nrad xwb. Thaum nws muab kuv ob lub mis zuaj thiab noj li ntawd tag nrho ces nws lub qhov ncauj los mus npuav kiag kuv lub qhov ncauj thiab. Thaum ntawd ces kuv yeej ua tsis tau pa ces kuv tsuas tias li ntawd nkaus xwb. Yog li kuv tus hluas nraug no nws muab kuv ua li ntawd ces kuv kua si lawv lawm xwb lauj. Ces nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces nws muab nws tus noov los mus ua rau kuv lawm xwb. Thaum ntawd ces nws tus noov tib tug me ntev tsawv ho loj pham phoob. Kuv tus hluas nraug no nws qhov khoom kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, nrad los loj pem los loj. Ces nws muab coj los twb twb kuv twb mus twb los lauj ces kuv ntshai ntshai ces kuv tias ua tsam mob mob es koj loj ua luaj. Nws tseem luag ib suab ntawd tias ua kuv loj ntag, kuv twb tsis tau yog hom loj loj. Ua tiam sis kuv ntsia koj ces koj loj heev li os, yog loj li koj na thiab cas koj yuav loj tau sib luag ua luaj. Kuv niag hluas nraug hais tias es kuv yeej zoo li no ne es koj tsis nyiam hom no los? Kuv tsis paub, kuv twb tsis tau raug leej twg muab ua dua li ne. Kuv hais li ntawd rau kuv niag hluas nraug. Ces kuv niag hluas nraug muab kuv twb mus twb los, muab nws niag noov ntawd los mus txhuam kuv mus mus los los ces nplua nplua tas zog ces nws tib ntxig kiag rau ces kuv qw kiag ib suab kuv tias, Ua, mob mob na has, tsum kiag os, yog mob npaum no cas nej nyiam sib aim luaj. Kuv hais kiag li ntawd rau kuv niag hluas nraug ces kuv niag hluas nraug tias, Nyob twj ywm txhob qw ib ntsis, lawv hais tias yog kuv muab koj nyiag ua xwb, muab koj txhom ua xwb ces wb txaj muag na. Yog li thaum ntawd ces kuv cia li muab txoj niag phuam ntawd coj los tom ntawm kuv niag qhov ncauj lawm. Ces kuv tsuas qw tsis tau nrov li. Ua cas kuv niag hluas nraug nws muab twb mus twb los li ntawd ces nws tib ntxig kiag mus hauv ces yuav luag ploj, yuav luag mus txog kuv qhov chaw mob ces kuv tib qw ces nws kuj rov qab thau kiag. Yog li nws ua ntawd li ntshe 2 nas this ces nws cia li xa ua kuv leeg tu nrij nrhawj li lauj. Ces kuv qw kiag ib suab ces mob dhau sim neej no, kuv tsis paub hais tias saib nej lwm tus poj niam es lawv ua nej ho puas mob, tab sis nyob li ntawm kuv thawj teg li ntawd xwb ces mob tiag tiag li. Mob ces kuv ces tsis pom qab ua cas li ces kuv kua muag cia li yuav los yuav los ces kuv ho luag thiab kua muag ho los thiab. Ces nws hais tias nws thov txim, nws yeej tsis tau txhob txwm, nws yeej ua kom zoo rau kuv xwb, tab sis thawj teg ces yeej mob li ntawd, es kom kuv tsis txhob xav li cas rau nws. Yog li thaum nws ntxig kiag rau hauv lawm ces mob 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 kuv ces kuv tsis pom qab ua li cas li. Ces nws tseem khov kiag los noj kuv lub mis thiab, ces nws thiaj li muab kuv zuaj los muab nws sab tes los mus kov kuv lub mis thiab tseem los noj los zuaj kuv ces kuv zoo, tab sis ho mob mob thiab. Yog li nyob rau hmo ntawd nws ua rau kuv mob tas zog tab sis mas nws ho qhia txog txoj kev hlub ib puas yam tsav rau kuv. Wb sab sab tas zog tom qab thaum nws ua li ntawd tag kuv mus txog hoob nab kuv xyuas ua cas ntuj khoob tib lwg maum lub qhov ho zoo nkaus li ntshav txia txuj txev ces mob li mob, zoo ib yam nkaus li yus tej qho nqaij es koj ua to me me zoo nkaus ntsev ntxais es mob mob li ntawd, mob ib yam nkaus li ntawd. Kuv hnav tsis tau kuv lub ris li ces hmo ntawd kuv tus hluas nraug tsis pub kuv hnav ris tsho li. Yog li ntawd kaj ntug ntawd ces nws hais rau kuv tias kom ua ib teg ntxiv thiab. Kuv tsis kam li, kuv hais rau nws tias ua mob dhau, kuv tsis kam li os, yog ob peb hnub tsis mob ces kuv mam cia koj ua dua. Yog koj tsis cia kuv ua kom nws swm ces haj yam mob xwb. Kav tsij cia kuv ua thiab, kuv twb hlub koj thiab, kuv qhia rau koj thiaj li zoo rau wb ob leeg. Yog li kuv sawv los mus da dej li ntawd tag ces kuv rov qab los ces kuv niag hluas nraug nws cia li rov qab ua thaj qub thiab lauj. Nws cia li rov qab los muab kuv zuaj, rov qab los npuas kuv lub qhov ncauj, rov qab los kov kuv ob lub mis, rov qab los mus muab xuas, ces nws ho cev tes mus ntxig kuv lub qhov dua thiab. Ces nws cev tes ntxig ces nws xuas nws tus ntiv tes nruab nrab ntxig hauv ces nws xuas tus ntiv tes maum xoo los mus zuaj kuv tus kaus noog ces o yog thaum ntawd ces kuv zoo nyob dhau thiab lauj. Kuv cov yuav los yuav los yuav los ces kuv qw tsheej teg tsheej teg kuv ces tsuas tias o zoo dhau, tsuas tsuas kuv tsuas hais tau li ntawd rau kuv tus hluas nraug lawm xwb. Kuv hais li ntawd los nws muab kuv zuaj, nws muab kuv npuas qhov ncauj ces kuv tsuas no rau nws nkaus xwb. Yog li nws muab kuv ua li ntawd ib pliag ces nws paub tias kuv zoo li ntawd kuv khwb tau mus lawm. Ces nws thiaj li rov qab xa nrov nplhum rau kuv, nws thiaj li rov qab los twb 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 rau kuv ces nws thiaj li muaj muaj kua ces nplua nplua tas zog lawm lub sij hawm ntawd. Ces nws thiaj rov qab ntxig kiag ceev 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 rau hauv ces o yog kuv yeej ua tsis tau ces kev zoo nyob kev mob kev zoo nyob kev mob. Kuv tus hluas nraug no nws txawj txawj ua tas zog li ces thaum nws yuav los ces nws tsum kiag. Ces yus tias puas tau los, nws tias nws mob cheem lawm. Kuv tias ua tsuag tsuag mob mob na has, nws tsis kam li ces nws rov qab ua nthawv kuv tsis tsaug tas zog. Yuav los ces nws rov qab tsum lawm, kuv chim chim rau nws, kuv tias nws ua li ntawd xwb ces mob mob kuv thiab sab dhau lawm, kuv maj mam los pw tsam tag kis vas cas kuv yuav pais kawm ntawv. Yog li nws thiaj li ua muab kuv nthawv tsis tsaug tas zog tag nrho ob teg ces nws thiaj li los kiag. Nws los ces thaum ntawd tes thib ob ntawd kuj tsis tshua mob npaum cas thiab ho zoo dua tes thib ib lawm. Kuv ces ntheeb ceg tag kuv hnav kuv lub ris ces o yog sab tiag tiag, kuv mus kev ces zoo nkaus yeej zoo ib yam tej niag neeg zaum heev dhau es ntheeb ceg ntheeb ceg xwb. Ces wb da dej li ntawd ces ua li ntawd tag ces wb thiaj tawm rov qab los ces kuv tus hluas nraug thiaj li xa kuv rov qab los rau tom kuv lub hoob. Thaum kuv los txog rau tod ces kuv thab muaj dab tsi noj, tshuav ob nyuag hnab mij xwb thiab tshuav ib qho niag qub mov. Rau qhov tias hmo ntawd ces kuv tab tom ua mov tau, kuv tab tom ua kuv niag lauj kaub mov xwb ces kuv cov phooj ywg lawv yaus ces kuv twb tsis tau noj ces peb cia li pais ces Wb rov qab los txog ces kuv thiaj muab ob hnab niag mij ntawd hlab rau wb noj. Tshaib plab thiab mas ntuj, txawm noj mij xwb cas yuav qab tag npaum li. Kuv niag hluas nraug los nrog kuv noj mij tag thiab wb noj mov tag ces nws nrog kuv nyob zoj xwb ces nws hais rau kuv hais tias nws rov qab pem tsev, tsam tag kis nws yuav mus hauj lwm thiab ho kuv los yuav mus kawm ntawv thiab ces muaj dab tsi wb mam sib hu ces nws kuj tau kuv tus xov tooj, kuv los kuj tau nws tus xov tooj. Kuv cia li nyiam nyiam kuv niag hluas nraug no, nws mus tsev ob hmo peb hmo xwb mas kuv nco nco nws ces nws rov qab tuaj, tab sis thaum wb sib swm li no lawm ces nws tuaj ces nws ncaj nraim tuaj ntawm kuv lub hoob lawm xwb. Yog li muaj ib hmo nws tuaj txog ces kuv twb da dej tag, kuv twb noj mov tag, kuv hais rau nws hais tias koj puas tau noj mov na? Yog koj tsis tau noj mov no ces kuv ua mov koj noj. Kuv niag hluas nraug nws hais tias kuv twb noj mov los tus hlub, tab sis kuv nco nco koj es kuv tuaj nrog koj pw ib chim kuv mam rov qab mus tsev. Yog li thaum ntawd tab tom yog hais tias 8 moos tawm lawm thiab. Kuv lub niag hoob ntawd los kuj tsis tshua loj npaum cas ces muaj kiag lub hoob nab nyob hauv ces tom no ces kuv cia li pua ib daim niag pas pua, yuav tes lub niag txaj ces muab daim niag pas pua tuaj sab saud xwb. Ho kuv tseg ib nyuag chav rau kuv cov niag khaub ncaws, kuv yuav lub niag rooj los ntim kuv cov niag ntawd ces kuj ti ti kawg nkaus li thiab. Ces kuv niag hluas nraug thaum nws tuaj txog ces nws thiaj li los nrog kuv zaum ntawd ces wb cia li los zaum ntawm txaj. Kuv tus hluas nraug nws puag kuv, nws hais rau kuv tias Kiab, koj puas hlub kuv na? Cas kuv muab koj no tag kuv nco nco koj li thiab. Kuv cov hluas nkauj los kuv tsis muaj tus kuv nco nco npaum koj li. Kuv hais rau nws hais tias ntuj, txoj kev hlub es koj twb phaj tau tag npaum no, kuv yog tus nco koj saj. Koj paub tias kuv lub cev nkauj xwb koj yog tus xa ua ntshav liab vog. Yog hais tias koj tseem tsis yuav kuv thiab ces ntshe xyov lub ntiaj teb no kuv puas yuav txiv lawm. Kuv tsuas hais li ntawd rau kuv niag hluas nraug, ces nws tsuas luag ib suab nws tsuas tias ntuj, cas hais tau kuv mob siab luaj li. Yog li wb tham ntawd tag nrho xwb ces nws hais tias kom wb hle khaub ncaws ces nws cia li muab kuv lub tsho hle. Kuv ces kuv tsis mus dab tsi ces kuv yeej tsis nyiam hnav khiab mis li, yog kuv da dej tag ces xim li thiab khiab mis ces kuv yeej tsis nyiam hnav li, kuv yog ib tug neeg yus hnav li ntawd ces zawm zawm yus lub niag paum ces yus tsis xav hnav li. Ces kuv yeej cia tib lub niag chom cees nyob rau ntawd xwb ces kuv niag hluas nraug thiaj muab kuv niag tsho qaws kiag xwb ces nws thiaj los noj kiag kuv lub niag mis dua. Hmo ntawd nws kuj rov qab ua zoo rau kuv ib yam nkaus li. Ces nws hais rau kuv tias kom kuv ho npuav nws, kuv hais tias kuv tsis txawj. Nws tias koj tsis txawj kuv mam qhia. Yog li nws kuj qhia qhia kuv thiab ces kuv kuj xyaum ua rau nws thiab thaum ntawd na. Ces kuv muab nws npuav ntawm nws ko taw, nws hais tias kom hnia ntawm nws ob lub me noob ntawd ces npuav ntawd yaim ntawd tuaj mus rau saum nws tus noov ces mam npuav. Thaum kuv npuav ces kuv yuav tsum tsuaj tsuag zog muab kuv lub qhov ncauj mus ua kom zawm zawm rau nws tus noov ntawd ces kom nkag tob tob rau tom kuv lub qa li ntawd mas nws mloog thiaj li zoo. Kuv thawj zaug kuv ua li ntawd xwb ces kuv yuav ntuav yuav ntuav yuav ntuav kuv ces ob ncauj si lawm tuaj lawm xwb los. Kuj tsis yog hais tias yus qias nws thiab tab sis yus tsis swm ces yus ua ntawd ces zoo li yus sab sab kawg nkaus li xwb. Ua ntawd tag ces nws ho hais tias yog ntawd ces kom kuv tuaj saum toj. Kuv tias kuv tsis txawj kuv tsis kam. Nws thiaj li tias kawm kav tsij tuaj. Kuv thiaj li nce kiag mus saum toj rau saum nws lub xub ntiag. Kuv thiaj li tuav kiag nws tus noov ntawd ces kuv thiaj li muab ntxig no mas ntxig kiag ntxig kiag ntxig kiag ces kuv qw ib suab ces ua nws tsis tau kawg ces kuv niag hluas nraug cia li muab kuv tib thawb saum kuv niag xub pwg los mus ces ua nws ti nkaus ces kuv qw ib suab tias ua koj mas kuv twb noj mam yoog koj tseem ua no rau kuv ces kawg nkaus mas. Kuv niag hluas nraug txawm nyas kiag ib suab ntawd tias li no thiaj li haib. Ces nws cia li muab kuv tuav ntawm kuv ob lub ntsag ces nws cia li tias kom kuv qoj ceev ceev thiaj zoo, muab kuv qoj cuag qoj zom zeb thaum ntawd. Kuv ces mloog ces ho yog ua cas thaj ntawd los cas zoo luaj thiab. Ces nws muab kuv qoj ntawd tag nrho ces nws tias kom kuv xyaum ua twj ywm li ntawd. Ces kom kuv ho khoov los es qoj mus qoj los li ntawd thiab ho muab nws ua kom nws tshwm ib yam ces rov qab ua kom ploj rau hauv tab sis ua kom coj coj. Kuv tsis paub li, kuv tseem tseeg leeg thiab ces kuv ua zog kuv tias ob sab dhau kuv yuav tuag li os. Kuv niag hluas nraug tias sab li no thiaj li yog txoj kev hlub mas. Thaum ntawd kuv niag hluas nraug ntawd ces nws qi muag nti rau kuv ces nws keeb keeb ntawd ces nws yeej tsa tias ob zoo dhau tus hlub, li koj ntag los li koj ntag los haum kuv siab li koj tab tom zoo ua ntxiv tsuab zog me ntsis ntxiv tsuab zog me ntsis ntxiv. Kuv sab sab na has kuv yuav tuag li os. Kuv niag hluas nraug nws thiaj li muab kuv ob lub mis zuaj thiab nws kov. Thaum nws kov li ntawd kuv haj yam muaj a lus ua rau nws thiab. Ua ua ib pliag ces ho yog kuv cov cia li los lawm los nws ua ua tau kuv tus hluas nraug no nws yog ib tug neeg ua ua tau kawg nkaus li. Nws ua ua ces kuv cov twb los, thaum kuv cov los ces kuv ces ib ce xob tag. Kuv tsis muaj zog ua nws li lawm los. Thaum ntawd ces kuv ua mus los zoo li ua tsis tau mus, ua los los tsis tau los ces xyov tsis paub hais li, ib ce ces xob tag ho ib ce ces rhiab tag li. Thaum ntawd ces nws hnov kiag kuv cov los hlab kiag nws cov lawm thiab. Ces nws muab kuv, thaum ntawd ces nws nthav coj coj hauv tuaj lawm thiab los ces nws ua coj coj ces nws tsuj tsuj kuv cov los thiab, nws xa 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 nws cov los kiag thiab. Ces kuv tsis muaj zog li, kuv tag nrho ces kuv pw nti rau sab tod, kuv tias ntuj sab dhau lawm tab sis cas ho yuav zoo ua luaj. Kuv tus hluas nraug nws luag twb ywm, nws tias muab koj txoj phuam los kuv so. Kuv cia li muab kuv txoj niag phuam da dej los rau kuv niag hluas nraug nws so nws niag noov ntawd. Wb sab sab tas zog, thaum wb ua li ntawd tag ces kuv thiaj li mus ntxuav, ces kuv rov qab los hnav kuv niag tsho rau. Kuv niag hluas nraug nws thiaj li los tso ib co niag nam wb saib, tab sis kuj tsis yog tias wb saib nam wb sib ua li ntawd thiab. Kuv tus hluas nraug nws nrog kuv nyob nyob ntshe twb yog 11 moos tawm ces nws tias nws rov qab mus tsev, tag kis nws pem hauj lwm ntxov ces nws rov qab mus tsev lawm. Kuv tus hluas nraug mus lawm mas kuv nco nco kuv tus hluas nraug tas zog. Sim neej no kuv tus me hluas nraug, txoj kev hlub koj yog tus qhia rau kuv, txoj me kev zoo nyob koj yog tus qhia. Kuv yeej xav kuv lub siab hais tias yog tiam neej no kuv tsis tau kuv tus hluas nraug ces ntshe kuv yuav tsis yuav txiv. Kuv pheej xav hais tias yog kuv ntsib lwm tus txiv neej es lawv puas yuav txawj ua li ntawd rau kuv lawm. Ces kuv yeej tsis tham ib tug hluas nraug li. Txawm tias hluas nraug hu tuaj los kuv yeej tias kuv muaj hluas nraug los, nej mam mus tham lwm tus, kuv muaj tus hluas nraug hlub kuv thiab kuv txiav txim siab hlub nws lawm xwb. Yog li nyob rau lub hli ntawd ces kuv niag hluas nraug nws cia li rog mus kawm toj lawm lauj. Nws rog mus kawm toj ces mus ntawm lub nroog uas kuv mus kawm ntawd ces nws mus kawm toj ntawd ces caij tsheb tsuas yog ib tav su. Kuv tus hluas nraug no nws pem kawm kawm ces ntshe nws cia li hloov siab rau kuv. Nws cia li ua siab phem phem rau kuv, nws kuj tsis ua phem npaum cas tab sis yog tias kuv nco nco koj es koj los ntsib kuv ib yam yav tag los. Nws hais rau kuv tias kuv tseem muaj hauj lwm li no, kuv tuaj li no kuv yuav los tsis laib es koj kav tsij kawm thiab ua siab loj. Kuv yeej yuav rov qab los hlub koj zoo li qub. Kuv niag hluas nraug no ces thaum ntawd ces kuv muaj ib lub xov tooj, li fev nws los yeej muaj thiab. Wb ces yeej xa txhua hmo hauv xov tooj li lawm. Nws kov nrad yus kov pem no ces nws hais tias kom yus ntsaj los nws yeej ntsaj, nws ntsaj yus ntsaj ces ntsaj heev ntsaj ces sib hlob ces ib pliag ces yus los los nws los los. Tab sis kuv twb tsis paub hais tias nws twb muaj ib tug hluas nkauj es nws nyiam nyiam lawm thiab, tab sis nws yeej tsis qhia nws lub siab. Sim neej no kuv tus hluas nraug no nws thiaj li txawj zais siab rau kuv. Yog li nyob rau xyoo ntawd kuv los kuv kawm tag lawm thiab. Kuv tus hluas nraug nws cia li nrug deb kuv zuj zus zuj zus ces nws cia li yuav poj niam lawm lauj. Nws niam thiab nws txiv lawv pom zoo nws yuav tus ntawd. Tus ntxhais ntawd lawv yog ib tsev neeg muaj muaj nyiaj kawg nkaus thiab nws ho yog ib tug neeg ua hauj lwm thiab. Yog li kuv tus hluas nraug ntawd nws cia li pais yuav nws tus poj niam ntawd lawm. Chim chim kuv lub siab tas zog, sim neej no kuv xav txog kiag thaum nws ua rau kuv hais tias nws qhia kom kuv zoo li ntawd ces ntshe nws yuav mus ua li ntawd rau nws tus poj niam. Kuv chim tiag tiag, kuv xav hais tias kuv yuav tuag kiag rau nws pam no los kuv niam tu tu siab, kuv xav tias yog kuv tuag li ntawd ces ntshe heev kawg los nws poob ob peb nyuag lab xwb, ces ntshe yus yuav tag yus lub neej tiam no. Thaum nws noj tshoob, kuv cov phooj ywg lawv kuj mus koom thiab, tab sis kuv chim dhau lawm ces kuv yeej tsis kam mus koom li, kuv quaj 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 xwb. Sim neej no yus lub me cev raug nws muab tsuav ntsuag, raug nws muab ua piam tag. Tsis yog tias yuav piam npaum cas thiab, nws muab yus xyaum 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 yus yeej nyob tsis taus li lawm, ua thaum twg ces yus xav kom yog nws los ua thiaj li zoo xwb, yus ua lwm tus ces yeej tsis zoo li, yog nws xwb ces yeej zoo thiaj li zoo. Mob kuv lub siab tas zog ces kuv yeej tsis xa daim npav li los, kuv twb tau npav los kuv yeej tsis xa li. Thaum kuv tus hluas nraug nkawd noj tshoob tag ces nkawd cia li mus nrog nkawd niam tais thiab yawm txiv nyob. Ces kuv niag hluas nraug no nws cia li pais tsav tsheb thiab nws tus yawm txiv, nws tus niam tais thiab yawm txiv lawv muaj muaj nyiaj ces lawv ua hab ntau ntau ces ob niag cia li mus nyob kov qho thiab mus muag khoom nyob hauv hab lawm xwb thiab muag xov tooj lawm xwb. Yog li kuv txoj kev hlub no mob mob kuv lub siab tas zog li. Kuv thiaj rov qab los, thaum kuv kawm tag kuv kuj los ua xib hwb qhia ntawv lawm thiab. Kuv txoj me kev hlub no ces thiaj li hnov deeg daws rau hauv kuv lub siab, tsim tau kuv lub siab. Lwm tus txiv neej ces kuv yeej xav hais tias yog kuv nrog lawv sib ua ces ntshe lawv yuav tsis txawj ua ib yam li kuv tus me hluas nraug no. Mob mob kuv lub siab, leej twg yog tuaj yuav kuv los kuv yeej tsis yuav li, kuv chim dhau lawm. Xav txog nws thaum twg thiab mob lub siab npaum li cas ces kuv xav rho phom tom no kom tshab tom nws lub siab xwb. Yog li kuv yeej tsis tau yuav txiv na, kuv tus me hluas nraug siab phem, qhia rau koj hais tias qhov kuv tsis yuav txiv, kuv niaj hnub nyob ua nkauj laug li no lawm vim hais tias kuv yog tus neeg koj xub xub deev thiab koj yog tus muab kuv ua thawj teg, thiab koj yog tus qhia txog txoj kev zoo nyob rau kuv. Niaj hnub no qhov kuv tsis yuav txiv, kuv xav hais tias tsam kuv mus yuav lwm tus lawv ho tsis txawj ua ces kuv yuav niaj hnub muab koj hais rau lawv, ces lawv ho tsis hlub kuv, ces kuv yeej tseem nyob. Kuv niaj hnub qhia ntawv kuv yeej tseem nyob nawb. Es qhia rau koj paub hais tias sim neej no yog lwm tiam muaj tiag ces kuv yuav tho los ua txiv neej es cia koj ua poj niam es kuv yuav los muab koj tsim thiab kuv yuav los qhia rau koj hais tias nws zoo nyob thiab nws mob npaum cas hauv lub siab rau koj. Yog li zaj neej neeg ntawm no kuv Nkauj Kiab kuj muab los hais tso tseg txij li no xwb. Txawm hais tias kuv ib tsoom mloog kuv ho hais tsis yog thiab kuv ho hais tshaj, tej qho kuv ho hais tshaj es tsis zoo mloog los yog hais tias kuv ho hais tau tsis lom zem los nej ho zam lub txim rau kuv nawb. Kuv vam thiab cia siab hais tias tus me niam laus koj zaj me neej neeg, tus me niam laus thaum koj mloog kuv hais koj zaj me neej neeg no ntshe koj yuav npau taws thiab koj yuav rov qab ntxub txog koj niag qub hluas nraug los yog tus niag neeg txawj tua phom ntawd es ntshe koj yuav chim heev. Tab sis kuv hais rau koj hais tias koj kav tsij mus yuav txiv neej, txiv neej ces yeej txawj ua kawg. Txiv neej ces yeej txawj ua kawg yeej zoo ib yam xwb, tab sis yeej yog ib yam koj hais, yog tus tsis txawj ces ntshe yuav nco nws mus tag ib tiam. Es zaj neej neeg tsuas los xaus li no xwb, mam li ntsib nej nyob rau lwm zaj no. Thov sawv daws nyob zoo.